Dadi bajang tingting, dadi tunggang-tungging, dadi gelang geliling, nanging da kanti beling. Nyak, nyak, nyak. Oh, nyak, Dik, ada medingang bedik kedék. Angsang, angsang, bendik kan, angsang. Ya, jauh uli misi unti gula Bali daran kupi sambil mabalik TV ada lipi sambil main bulu dulu. Suwung sepi. Ada langah-langah. Ngadi sing tepuk apa? Lanjut tabuh dua, Beli. Jani gamelan cang, jani. Hah? Gamelan cang. Sing apa gamelan, mai? Ngabo, dua gena gamel, pasing pocol lah gamelan. Oh, gitu. Au. Lanjut nih kedua. Nah, jadi ci negak dadi penonton nasi nai. Udah, jamu balik nanti. Oh, lén manis. Hah? Nah, mau jalan kan tugas. Daftar bantuan. Oh. Engkén, réré nang. Ci nang réré anak cing lah gambalan ni. Nggih, kang yang munika mantan. Halo, halo, san. Oh. Né mara ramé. Né mara dan pentas budaya. Kadi gitu. Dini bepenontonné wong swasti anulus. Maksudnya? Tidak ada manusia yang sempurna, yaitu kosong. Gawat. Ih, biarpun kéné, Pir. Né mara seken-seken né penikmat seni mula. Ada gitu. Ragané mabuakoh ring jeroné mabalih. Sing keluarga Pergino kok nyang nih. Keluarga Pergino penabuh gitu. Luar biasa, Pir. Nggih. Raga pang menjalankan masih program pemerintah. Benar. Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Oh, gitu. Raga harus bahasa Bali paling sing harus dua makidung. Oh, cang magending. Cang artiang. Oh, cang ngerti maksudnya. Nah. Bisa cang artiang? Cang bisa. Seken. Seken. Awas sing awang-awang. Sing. Siap sangkur kedengkur kanan kukur bakat jagur malah kabur. Hidup jujur sing karuan mujur bisa-bisa raga malah hancur. Oh, ya, ya, ya. Nah, biasa dah kedék ngil kan. Kambing amah sumping papak cicing lalang giling tunggang kuing kaing-kaing kanting liling. Dadi bajang tingting, dadi tunggang tungging, dadi gelang geliling, nanging da kanti beling. Nyak, nyak, nyak. Oh, nyak, Dik, ada madingang bedik gedéan. Angsang, angsang, bendik kan, angsang. Ya, ja uli misi unti gula Bali daran kupi sambil mabali TV ada lipi sampi main guli duur padang teki. Ih, geli. Udah geli. Nepukin li. Ah, tuh gitu, ah. Pi maksudnya. Nepukin lipi. Sing kéto, ah. Yén melali nganggurin adi alih jumahné pang sepi, pang nyidang saling isi sambilang nyelek televisi. Oh. Kakang Garéng, Kakang Pétruk, celingak-celinguk, lantak-luntuk, nepukin mbok jantuk, embus baju langsung meka. Aduh, oh, aduh, aduh. Bungut, Cik. Oh, boleh tuh. Awak, Cik. Kakang Garéng, Kakang Pétruk, celingak-celinguk, lantak-luntuk, nepukin mbok jantuk, embus baju langsung meka menanuk. Oh, kadén cangkel. Suud kéto mara lantas mekad nyemak sabun Lux. Oh, nak kal manus. Ci otak ci kadung ngeras, tau. Sing otak cang kadung ngeras karena ci jenang ci jelék. Maksud ci kéngkén? Cang matakon ya ci. Apa? Ci uling dija? Uling Gianyar. Uling Gianyar né kéto-kéto dah. Gianyar bersatu. Au. Gianyar. Gianyar bersemi. Au. Guguk, guguk, guguk. Oh, ci uli ditu. Au. Oh. Artinya kan kabupaten ci Gianyar. Gianyar. Berarti banjar ci, eh? Glogor. Apa dan banjar ci? Glogor. Glogor. Kéngkén? Glogor, kandang kucit. Bungut ci kandang kucit, walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Wadah. Ini balik. Eh, lek dé ati ke center ganti adan banjar naé. Apa, oh? Masa Glogor paling cangin adan banjar ten Banjar Pandé. Seken ci dua. Seken. Yén ci mula seken, seken dua, kertas ci bisa jani. Bisa, apa kertas ci? Bali daerah tujuan wisata. Saja. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris gampang, nganggo nges nyuh, ci main cang jumah. Oh, linggis tuh. Oh, nah. Bungut ci. Bahasa Inggris kita awali dari kata benda. Yén cang secara sadar, tes. Nah, sadar kan mesti sing ada renguang. Nah. Kata benda. Kata benda gampang. Engkén? Tinggal tambahkan the. Meja. The table. Buku. The book. Pulpen. The pen. Penghapus. The push. Bungut ci. Pengaris. The race. Dah. Tetangon-tangon dengan jauh. Mapetekan. Mapetekan. Bahasa Bali sing dadi engsap kén bahasa Bali, bahasa ibu. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, tujuh, 10. Bahasa Indonesia, bahasa nasional. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Bahasa Inggris internasional. One, two, three, four, five, seven, eight, nine, 10. Pasing pocol lima songkok, bahasa Jawa. Siji, loro, telu, gumrag, dua, tiga. Siji, loro, telu, gumrag. Yén bahasa Jawa to, eh. Oh. Dari A dadi O. Oh, dari A dadi O. Oh. Contoh. Arjuna. Arjuno. Bimasena. Bimoseno. Gatot Kaca. Gatot Koco. Penyanyi. Penyonyo. Bungut. Penyanyi tilah aja penyanyi. Oh, pelih. Ada. Iya, yén raga belajar bahasa Inggris tuh, Plir, Engkén? harus dari binatang. Dari binatang, maksudnya, engkén? Yén binatang tuh patuh sedang jelema. Oh, artinya kéné, yén ada beburon mabatis papat, majalan ancuk-ancuk, cenik apa adané? Dongkang. Lah, pana papat? Patuh sedang jelema. Paling kelihan? Yankang. Nomor dua? Dekang. Nomor telu? Mangkang. Nomor telu, empat? Tutkang. Oh, liwat panakné lo. Ningkang. Buat murah cang bakemol kon. Yang kedis demen noltol punyan kayu, kedis apa adané? Kedis belatuk. Denglah panak bapak. Patuh sedang jelema. Keling-keling. Yantuk. Nomor dua. Detuk. Nomor telu. Mangtuk. Nomor empat. Tutuk. Kak, né liwat. Ka. Makané kan otak. Sepi, sepi banding orang. Sing kéto. Engkén? Ci menyampaikan sesuatu di hadapan orang banyak, terus sing dadi singkat-singkat, harus jelas. Contoh. Wayan Belatuk, Madé Belatuk, Nyoman Belatuk, Ketut Belatuk, Pekak Belatuk. Nguci antuk, detuk, mantuk, guguk, guguk, nguci. Ci cang berpikir aja, ci tumén ci man lolos dari kurenan jadi sinten. Maksud ci engkén? Biasanya kan miyang ajak kurenan ci sing. Apa miyang ajak kurenan ci ngangai, ki magenep sambat ci. Jadi gitu. Cang ke sambat ci dini. Hah? Né bagat ada ibu-ibu né mabalih. Saja. Yén kurenan ci orang ci mabalih kéné sing nyak. Oh, sing nyak, oh. Lén demen né. Ngudiang? Mabalih film India. Mabalih film India. Lén merkedat matané semang benengé di depan TV semua mabalih Siva. Sodo. Gopi, Anandi, Archana, Lonceng Cinta, Mohabbat dan Paki Jodoh Wasiat Papa, Azab, apal caunya. Ajib siapa apal? Cang demen masih mabalih. Tapi kenapa cang demen mabalih? Bukan cang berarti demen mabalih film ini asing. Apa demen ci? Cang penasaran aja iklan nih. Iklan nih. Setiap ada sinetron, ada film pasti ada iklan. Jelas. Iklan sampo, Oh. Nah, nak lo, mamuh, bokné magebeg. Oh, jelas bok, nah. Iklan lipstik, bibihné magebeg. Saja. Iklan sabun, awakné magebeg. Oh. Cang penasaran. Aja iklan nih. Iklan pembalut. Adi sing ngenah-ngenah. Yén ngenah, bo asli ngenah, Ceplir. Apa? Makanan ciri khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Bungut sih. Makanya aja nak kuren da bang miang di Kajang Kliwon, apalagi Kajang Kliwon ci miang sing. Aduh, won di Kajang Ruang, sing ada kéto. Adi kéto. Coba keletekin jani lén. Apa menteletek ngenah apa sing? Tuh, aduh. Aduh, di pajang-pajang liu mau balik. Ada ji Eh, beli, beli dulu, beli foto seragan. Yang mana? Celuluk, eh. Ini asli celuluk masuk mik sing tawang. Ajak celuluk cuma ini. Nah, aing nah, anggap cerita di belakang. Cengeng ae. Gitu. Tolih. Tolih letekan penggemar Calonarang tidak hanya lingsir-lingsir ké. Jelas. Bajang-bajang liu masih. Kenapa bajang-bajangnya demen ja Bali Calonarang jani? Kenapa? Karena apa, perbedaan bajang-bajang jani bidang-bidang tuh lén, Plir. Oh iya, bidang sing bani Bali Calonarang. Sing bani. Jani bani. Bani. Tuh, baru monto. Saja. Dari cara berpakaian pemelihanan. Adi bani curang itu. Yang bidang semua berpakaian serba tertutup. Uné lulu tertutup. Baju lima lantang, rok kamen lantang-lantang. Saja. Yang jani semua serba terbuka. Contoh. Baju, laptop. Tank top. Tuh, Bu, dini ngenah celengan. Oh. Yén macelengan dini celengané. Saja. Gemar menabung tuh. Adi itu. Yén pidan matunangan aja jani jek lo jo melianan. Adi bani seorang itu. Yén pidan matunangan né lo duur tembok, eh. Oh. Né moni beten makejitan ketemu di tukadé. Oh, yén jani. Yén jani SMP benglah tunangan. Mertuni matunangan bo mamah papahan. Seken. Adén cang juman lo. Saja. Telepon ke namanya mama lagi di mana? Oh. Besaut yo. Engkén. Ini lagi ngoreng pinang. Ais. Ketemu ada, ketemu di dagang bakso, "Mas, baksonya satu kenapa?" Biar lebih romantis. Oh, Bang, bakso besik saling suapin ya, besik pentol lima. Mama sekarang a, a, am. Papa am, mama am, papa am, lebih besik makarang dia. Engkén. Buat mama ya, Pak. Eh, jangan, buat papa aja. Buat mama, buat papa, buat mama, buat papa. Kita pasang nih lo. Engkén. Ya, mak dah, Pak. Kan, uli magandeng né belén, Plir. Yén pidan magandeng engkén. Engkén. Jemput kén tunang né. Magandeng di motor gelejek. Sing ada nak ningkang. Sing ada. Gelejek, ené gisiang, sing bangkiang tunang né. Apa gisiang? Jit motor gisiang. Eh, jit, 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 jit. Carané moni banyak gelut bangkiang né. Engkén carané. Jelap ngalih jalan benyah-benyah. Jek, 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 kaplek. Oh, ya jani. Ya jani lah. Engkén. Tuni matunang berjemput bang motor es kopi tu. Kopi. Oh, bom lain bila sa kabak kaplek ni moni. Nanti sing idang mangkiang. Berarti ci uli ditu ci ngidang gendingan tu. Ada inspirasi dari cara berpakaian, cara berpenampilan dan berpacaran. Lén beda aja jani. Oh. Dan menjadi lagu, sebuah lagu Despacito. Oh, saya sing ngerti. Apa ke bahasa Bali? Apa tadi ni? Mula kéto. Oh, mula kéto. Nah, coba. Pidan bajang-bajangé kumel-kumel gati. Tusing cara jani mapayas seksi. Pidan bajang-bajangé sing bisa maenci. Tusing cara jani kanti 5 senti. Yeah. Pidan bajang-bajang mamako, negak kumpul sambilang orto, suud kéto ngajang batako. Jani liu bajang-bajang matato, ada masih demen ngeroko, yén sing kéto orang ngekuno. Mula kéto, jamané jani jaman néko-néko. Yén melali bawak-bawak macelana, yén mabaju ngenahang nyonyo. Mula kéto, bokné barak masemir cara tonyo, pakaiané putih-putih kadén jero, matunangan ya kumpul kebo. Pidan, pidan, pidan ka pura pang manunas ica. Ring Ida Betara, pang icéna segara. Jani, jani, jani ka pura pang maan mafoto. Suud kéto upload, ngaé status, selfie ngajak Ida Betara. Mana belén? Jaman belén. Ka pura yan jaman pidan nak ka pura ngaba bokoran misi canang, ka di pura ngunggahang canang. Oh. Ya, jani bajang-bajang misi bokor, tengah bokor misi apik ka di pura ngunggahang status. Cang né berpikir, Plir. Engkén. Yén raga tiap hari mabasa alus agak kéweh cang béné ci. Adi kéto. Contoh, oh, yén nepuk nak tu nak né cara nah. Tepung Pak Wakil Gubernur gitu, agak kéweh contoh. Yén raga bas basa alif alus yén kéweh cang, Plir. Maksudnya engkén? Contoh, jani nah cang matakon jak ci. Oh. Umpamané, man, di matan batis Pak Gubernur misi tai kéngkén ci ngomong pang alus. Nah, jadi engkén carané? Kéné aja ya Pak Gubernur, ampurang Pak Gubernur. Nika di penyurianan cokor ruin daging ee tu. Matan batis penyurianan cokor. Nak pang majalan ya program pemerintah itu. Oh, gitu. Besik cang mau takon jak ci. Engkén. Jani ci tanyéna nasi. Oh. Misi béné telur mata sapi, kéngkén cara ci ngomong pang alus. Telur mata sapi. Ao. Pang maalusan masih. Pang maalusan. Betul cingké carané. Kéné cangé swastiastu Pak Gubernur. Tiang jagi nunas adéng panyurénan banteng nika, Pak. Telur mata sapi adéng panyurénan banteng, ja tekan itu. Iya, coba ya alusan telur. Telur mata sapi. Ya telur apa? Telur apa? Adéng. Mata? Panyurénan. Sapi? Banteng. Telur mata sapi ya? Adéng panyurénan banteng. Serem. Si makané harus ngalih céwék dini besik. Ija alih. Méh bes joh aja ci. Wih, né mara ya. Perwakilan onyang nih. Jadi gitu. Perwakilan uling semua kabupaten ada, tapi besik-besik. Contoh. Contoh. Bak. Oh, pih ngerti tukang lampu, Plit. Ada gitu. Cenik ngelampu benik. Pang kénkén. Pang not, né mabalih, pang tepuk. Ia mula seken cikal ngalih nak lo tua nang iba. Mimih mancacang majalan mé suud lenarang. Bes joh tongos nih. Jani kéné lah carané. Kénkén. Pang sambil ngalih lo-lo. Oh. Ci sinawang gumi dini grubug. Saja. Di jagat Kediri grubug sambil ngalih-ngalih nak lo, sambilan majaga-jaga. Sambilan magending. Nah, magending apa? Aduh, MC ya sanjegeg sih. Cok lakon bilang. Mengkeb. Cok mengkeb tuh. En tepuk MC aja gending saling gisi ya. Neng gitu. Adi sing tawang saling gisi itu ada ya. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muaning lah tunangan jegeg ati. Anggap né nak lo. Oh, lengah. Nah, anggap. Tugas nganggur ini bi, adi mapaya seksi, aduh beli, makita gati. Ngetung-ngetung bayun Bali né jani nepukin li, li, li. Apa tuh? Lima nadi, nagih ngisi lipi beli. Oh. Ambil, ambil mah jago-jago, ambil jago-jago. Artiné ci bareng-bareng nana. Bareng-bareng nana. Malam Minggu tiang majanji ketemu, lakar nganggurin Luh Ayu jam 7 pang beditu. Jalan ambil. Malam Minggu malam yang kutunggu-tunggu, pang nyidang saling bercumbu dan bisa saling mapalu. Naga ditulen rasa kletek bayu kadén anak guyu-guyu, I Luh Ayu sing mabaju. Pas. I Luh Ayu nyamplek ditu samping pintu kanti telah garang legu uli duri kanti malu. I Luh Ayu lan jani kema ka bucu, pang nyidang beli ngerayu sambilang masuang. Alu. Bungut ci. Alu beli galang tusing misi bulu ulian tuni garang tungu kanti jani. Lépék layu. Ngatung-ngatung bayun Bali né jani nepukin lak, lak, lak. Apa dah, Pin? Lak, lak, adi. Aduh, adi puun gati. Nah, kawang muncul.